Þessi fallegu tré hérna í kringum mig eru úr sjálfbærri íslenskri skógrækt. Og það þýðir að jafnvel þótti tökum tré úr skóginum, þá öruggt að skógarnir minnka ekki við það, heldur endurnýjast þeir, stækka og dafna. Og skógarnir gefa okkur svo margt. Til dæmis sjá þeir miljónum fólks allan heim fyrir hreinu vatni. Svo líka timbur endurnýjalugur orkugjafi, þar sé ef við tryggjum að jafn mikill viður eða meiri myndist í skóginum, heldur en sá sem er tekin úr honum. En við getum gert fleira með trén í skóginum heldur en byggt orðum hús eða kveikt upp í arninum. Nú til dæmis reist háhýsi úr timbri í staðinn fyrir stál og steinsteypu og í staðinn fyrir plast og önnur efni úr olíu. Það var alltaf fleira og fleira búið til úr trjáviði. Við höfum óteljandi dæmi fyrirbæri þar sem skóarnir og trén koma við sögu, eins og maður segja. Gluggarúður, fatnaður, sjálfbærar samgöngur, jafnvel geimför sem eru smíður viði og með nanótækninni má nýta hráefni skógarins í alls konar nýjar og betri aðferðir til dæmis til að græða sár og lækna sjúkdóma. Aðalatriðið að ræktun skógarins sé sjálfbær, að heilbrigðir skógar viðhaldist og þeir stækki. Og það íslensk skógrækt, hún sjálfbær. Hún byggð á aðferðum sem fóru að þróast í Þýskalandi fyrir 300 árum og hafa verið teknar upp í Skandinavíu og víðar, til dæmis á Íslandi. Sjálfbærni hugtækið fæddist hreinlega í skóginu og sjálfbær skógrækt þýðir að skógarnir verða betri og hraustari, þeir þola betur breytingar og áföll og svo gefa þeir okkur endurnýjanleg hráefni án þess að auðlindin rýrni eða lífríkinu hnigni. Veljum sjálfbæran við, bæði fyrir okkur og jörðina. Í framtíðinni fáum við meiri sjálfbæran íslenskan við.